May sak na Ilocano nagbiyahe iti adayo, na ipaladaw iti disuti Hawaii masasao. Ay nagrigat man ti biyag kunas nastre kakatrabaho, kaunasan kalayaan construction ken kapinyaan. Ngem inanusak tirigat iti dulyar na gurnungak, apanil puno mo to'y biyag kasta ti pamilyak. Kalpasan ti adu-atuok, bakasyon to'y napanunot, agawi di jay Ilocos, umiliw ken ni kaingungon. Ay kakapsat papagayam di da kumaang-angitan, no pasarabok na kisangket amin yak mapagustuhan. Di punong na ijay Hawaii pidutan na ti dulyar, sadyay ayag sa lukagkano kaya't bumagbiag ka. Ay wan tibiyag na agpay suta, day taa bakasyon ko, kas manok akinurkuran ka, aruba kakabagyan, kas kanayon na punsyunan, kalapaw pagtaingan, kadimet la agpatinggan, ti pabunar akayatan. Tama itet amin nga awan tapno awan pakababalawan, agda timba pagustuan sub-sub na ti di masilwan. Alawen ngem kastalati biyag anu sana takastat gasat, narigat ti di mamagusto taimot ka kun kunadan to. Ay kakapsat papagayam di da kumaang-angitan, no pasarabok na kisangket amin yak mapagustuhan. Di pudnong nga ijay Hawaii pidutan na ti dulyar, sadyay ay ag sa lukagkano kaya't mungagbiag ka. Ay kakapsat papagayam di da kumaang-angitan, no pasarabok na kisangket amin yak mapagustuhan. Di pudnong nga ijay Hawaii pidutan na ti dulyar, sadyay ay ag sa lukagkano kaya't mungagbiag ka. Sadyay ay ag sa lukagkano kaya't mungagbiag ka.